ye. Ya tangte ong. Samson ya tangte pei ungi-e. Gaza kahtalan wangnyak apan-e Samson pholak jingne tane ngoh. Hüpoi Samson phawo me i wipalan naoyange taiyangki. Tüophei me, Sorek kahji me ngohpu sheko Delilah she minpu yate iye ken. Tüoyang phei me, Philistia ahngpa nga ngoiye ya tangte pei. Hüyange yate i, iwong üyong ümeng ngohnangki shingkei. Hüma, toman-e nangte küm ükao ko pen ja pong yapha pei. Tüophei Delilah-e Samson te i, nang mong üyong ampu ken me ngohnangki, üte i tuhu she i. Üwangne Samson-e i, manmanpu pilakpu nyite üte shatüoh she i. Nyi she i, jiman jonpu pu ülapei shatüoh she i. Lüm shepupa me Samson-e i, üshang men üjing nyit ja-e shatüoh she i. Hüpoi taowan üsheiya ütingne yejepe lo hatüo ngoh. Shapu ya-e yelakpe kange yo. Samson i yaha, Samson i yaha eme mapu jingne, i mongjang pongkümpu yate iye tam. Ünyupu shang mülin mülma, hüwante üwong ma tailak she i. Tüophei ya-e Philistia ahnlante nyih. Iman ya tangte ngin nyayange pei. Tüoyang phei me, ya-e Samson i yungkeng tangme nyaiye shinge te. Kahta ja te nyih. I sangman ütam nyit linge wüntüoh she i. Aope iman-e sangman linge wünyapei, i wong ma-e ta. Hüwante Philistialan-e ipo. Hüyange mükyoke wün. Sakwan yang kei lei wei sa. Hüyange kemnok me ang. Yapu stik kaiye, nang-e kengpe ngailak, netan naha ja pulak. Kan dunia, puhun bi wonglang puyeng, yejao, ayim ta si.